Tus neeg uas mob kab mob sib kis nws yuav zoo li cas? Peb los paub txog ntawm tus neeg uas mob kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug, thiab peb los paub txog ntawm lub vib thi tias koj yuav kho li cas los yog koj yuav hav xam li cas thaum koj mob tau tus kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug no lawm. Xws li koj kis tau tus kab mob sib kis los ntawm no koj yuav hnov tau tias los yog koj yuav muaj kas xws li hnov tso si kub nyiam ntsim nyiam ntxais koj qhov chaw mos, los yog muaj qee lub sij hawm los yog koj yuav pom tawm poog ntshiab poog nro tawm los hauv koj qhov chaw mos los cov yuav ua txob txob los yog ua pob liab vog xoo pob liab vog nyob rau hauv koj tej chaw mos, thiab yuav ua pob tawm pob los ntawm koj tej qhov ncauj los yog koj tej nqaij mos mos tej nws yuav tawm pob xoo pob los tej ntawd, ua rau koj hnov mob plab mog los yog tus poj niam no ces nws yuav loo qhaum los yog nws yuav coj khaub ncaws phib pab koj tib, nws coj khaub ncaws no ces nws cov kua khaub ncaws ntawd ntws mus txog qhov twg no ces yuav ua rau txob xoo pob mus txog qhov ntawd. Vim nws yog muaj xiab las nyob hauv ces nws thiaj yuav hnov tias txob txob los yog hnov zoo li ntawd, thiaj yuav ua rau koj hnov kub tes los yog kub tau ua rau koj hnov loo nqaij laim laim los yog chua chua leeg tej. Yog thaum koj mob tus kab mob no lawm koj xav kho los yog koj xav nrhiav lub vib thi los kho, ib koj tsum nrhiav los kho los yog los tua tus xiab ntawd. Qhov thib ob no tuaj noj mus ua xab phu phu kas nyob rau hauv koj lub nrog lub cev. Qhov thib peb no tuaj noj mus pab los yog uas mus pab ntxuav tej kua pog kua yig tej ntawd tawm kom tag thiaj yuav ua rau koj tus kheej no zoo. Yog hnub no koj tsis tau paub vib thi los yog hnub no koj tsis tau paub uas vib thi yuav kho rau koj tus kheej, koj twb mob tau ntev, koj twb mob tau ntau ntau lub xyoo lawm ua rau koj tus kheej no zoo tsis tau tus qab li. Txhob ua siab deb yom, xav maj sau ntaub sau ntawv rau hauv qab no uas peb xav maj los uas pwb xam tau hais tias koj tus mob koj yuav kho li cas rau koj thiaj yuav zoo tus qab tau rau koj.